umfundisi ngena ezwini likaThixo, phuma kumprofethi ngena ezwini likaThixo. Ayibonge inkosi. Mayibonge inkosi. Makabonge uKristu. Uthi uPetro makabonge bathandekayo. Xa uyesegqiba ucacisa inkonzo, kwabonakala bayamshiya abaninzi. Ubuzibake ngoku nani 12 niyandishiya na. Makabonge bathandekayo. Endlini kaThixo kunexesha kuwizwe libukhali. But ayithi lokuyizwe libukhali phuma ushiye indlu kaThixo. Kodwa idingeka wena uzibuze ba ubuzela ubumnandi bodwa na kuThixo. Ubungalindelanga ukululekwa ngezwi. Amen bathandekayo. Uyacaca ngoku uPetro kunesithilelwa naso. Yabona ke ukulandela inkosi ungenazi isithilelo uzokhala ukukhathala. Uzakhawuleza ufuna uhlala phansi. Ukuthi uPetro xa ethileza isithilelo, Nkosi ngubani onamazwi aphilileyo njengawe? Xa sinosuka apha kuwe singayaphi? Uyabona ulandela mna ngizaphoxa. And udecide ukuthi akekho uThixo. Kodwa ubuhlele ezwini awuzothuswa nasisiwo sami. But uzawubamba izwi ngoba lithilwa nalo izwi. Ayibonge Nkosi. Ayibonge Kristu. Ngoku kule ngoma izwi leyo sizehlabelela. Ndifuna uvula inhliziyo yakho ivulele uThixo. Ivulele uThixo. Ungayivuleli nabani. Kodwa uthi Thixo namhlanje izwi lakho afuna lihlale enhliziyweni. Makabonge uKristu. Ngikunika le mandate ithi khawuvula inhliziyo yakho uyivulele uThixo. Yabona endleleni ekaMoses qala khange ibe lula yokukhulula amaSirayeli. Endleleni kaYesu eyohlawulela thina emnqamlezeni khange ibe lula. Uluzile into ezininzi uMoses. Kodwa kwamizwe enhlizweni yakhe nasengqondweni ukuthi uThixo abokhulula abantu bakhe. uYesu uzile emhlabeni ezohlangula thina kusisono. Uhlalwe sizinto endleleni futhi wazibona izilingo zisiza. Ulibonile utshaba uthi athethe amazwi anqabile. Uthi Nkosi le ndebe mayidlule kodwa ingabi nokwami ukuthanda. Haleluya. Now indinika ingqondo ethi ukuba befuna ujika uYesu ngewajika. Indinika ingqondo ethi kuba befuna usikhalala ngowasikhalala. But wabamba izwi likaTata ngoba uthi into engenzayo iphuma kubawo. Ayindimo kumkubawo. Mabema ndikunika lento uhleleleni wena endlini kaThixo. Yesu yakhonza but ubanjwe yintoni? Ngiyavuma uyahlabelela Monday to Monday ubanjwe yintoni? Yini ligcinile endlini kaThixo? Mhlawumbe ugcina ukuthetha kabani kamnandi kanezingoma. But ingoma zizawuphelelwa. Ukuthetha kabani kuzawuphelelwa. Into engasayi kusuka lizwi. Amen. Nikunika bamba izwi. Haleluya. Bamba izwi kaThixo. Amen. Libe ngamandla. Haleluya. Libe ngamandla. Esiba sizawuya uyokuthandaza. Untatabaza uthandaza ngezwi. Ndifuna uyivule inhliziyo yakho. Mhlawumbe ukukhutyethwe kucelwa kwami ndize kule ndawo. Cela uyicela inhliziyo yakho ukuthi ikhululeka mina. Bendize kuThixo. Ngoba kuyenzeka nasendleleni mhlawumbe ulimale kanye ulinyazwa nangulumileyo. Mhlawumbe ulimala na ipresence kaMC. But ndibuza iquestion ethi ngoba uphuma endlini buze kuMC. Ngoba ayini ulungisa ngezolo kusithi uyapi. Bingathi inhliziyo yakho ndiya kuThixo. Na uThixo uthetha ngomuntu. Andikhathali nokungane intercourse noThixo singakanani. Nini fellowship but uThixo kunexesha adinga umuntu athethe nawe. Haleluya. uPaul wagqiba uthetha naye uThixo. Embonekele emathafeni eDamasco but kwadingeka indoda izinkonzo kaPaul iphayilele. Walivizwi ehamba nabantu futhi ayathuthisa ibandla. And kwangcina yena wathi Nkosi yami ufunani kum? La vele lithi wenzakala ukhabe indliko nje. Ngiyakwazi mhlawumbe wena uyamazi uThixo bethetha nawe. Bakunexesha uThixo azakuthuma entwini.
be careful, rejected the messenger. I-messenger yiyo but ithetha umlomo kaThixo. Be careful to hate the messenger. I-messenger ithetha okwayo ithetha kaThixo. Amen. Ngoku bangcwele sizawuya ezwini ngizoba mfutshane kakhulu ezwini. Kakhulu ngizoba mfutshane kakhulu ezwini somandla enceda. But ngifuna sifake a new mindset empilweni zethu. Zokubethelela izwi kaThixo. This is the end of time. Amen. Ndiza kunika lento. uThixo ingqumbo yakhe uyityhila ngemozulu. Mhlawumbi awundiva. Yes. Umsindo kaThixo awungeze ubone but ubona ngemozulu. uThixo abantu bebengamhlonele bebatshabalalisa ngemozulu. Amen. Ndike ngayithetha lento during the week ndathi umuntu waseKapa khawuhlale ngokwebungcweleni ngoba into uThixo azayenza kulona uJuni ingozi enkulu uzawubhubhisa. Kodwa ungawena kule nto iza kwehla ubusihla kuwe uhlele ebungcweleni noThixo. Ile ingqumbo kaThixo. Abantu abayaziyo imozulu babhidekile kwenzekani na? Bathi iclimate itshintshile. Yes, itshintshile iclimate from boyisemkhulu bethu ngoba bebemhlonela uThixo. Even today they don't understand the word yamanjani because abamhlonelanga uThixo. Amasikizi andile. Once izulu lijike ukwanda kamasikizi ingqumbo kaThixo. Ngizokopisa. Ngexesha uThixo abhubhisa isizwe sikaNowa ngoNogumbe, ingqumbo kaThixo yakuvela ngemvula. Ngexesha uLothi wakhutshwa eSodom neGomora, ingqumbo kaThixo yakuvela ngesimo setyiwa. Mina ndiyithethe nathi ngincokole ndithi ayindothusi into uThixo ayenza ngezulu eDurban okanye eJohannesburg because amasikizi andile. Umbulo wandile. Umbulo it is published as unational uvumelekile. Izinto that made iSodom neGomora igwetshwe. And yet nalapha kunjalo. Ngena ngithetha kuyadingeka sibuyele ezwini. Amen. Ake sibhekiswe. Ake sibhekiswe. Angeze udideke xa uthatha ixesha lakho uprocess. Ake sibhekiswe. Ngifuna ukunika lento namhlanje. Mawusiye endlini. Khawuhlale phambi koThixo wakho nawe. Ikhuphi ibandla. Zibuze Thixo ndimloni ngomntanakho. Ingabe ukwenza kwami kuyakukholisa na? Yabona kunengozi esenzayo. Ndingabila ndibemanzi kule ndawo. Ukuba ugxawami usima inkonzo yami akayi-approve. Yenye into enombangela ngakhulu. Yenye enombangela nezwi kaThixo lingamuvi. Because ndishumayela impenduka xa ndilapha ndiyenye into xa ndiyendlini. Kanti inkonzo esikuyo ayiqali pulpitini iqale endlini. Masihlohlizwe siyolakha endlini. Maliphume endlini lize linamandla enkonzweni. But isimanga sifuna benamandla enkonzweni libe weak endlini. Sifuna usipresenta phambi kwenu silungile. But endlini kuyalinywa. The question is, sikhatha bani na? Who are we fooling? Ingaba sikhatha thina okanye uThixo? Ubani osidlala ngayo? Ngoba inkonzo yensindiso uYesu wayizisile. Ayiyi inkonzo yamafarasi namacawe angasithi namacawe yokukhonza ngecawe. Inkonzo uYesu wayintroduce yobungcwele as individually. Bafika bona bewazi umthetho bewubambile but bengenawo amandla okugcina. Wafika uYesu watyala inkonzo yokuma wedwa. Uthi mayixoxa lentombi equleni
uthi le ntombi ndiyanazi nina nithi indawo yokho uthi bambe mntanam iphudile kuzilixa futhi selikho abazawukhonza uba ungomoya nangenyaniso. Now the question is, xa usendlini ngabe ukumoya nakwinyaniso okanye inyaniso uyazi ngetawe qha? Lo mntana ukhona indawo zokhonzela, which is ewe sikhona sezwini futhi ewe sezikathixo. But uyesu uzawulungisa into yoba bayantlontana abantu, bayakhathana futhi bengazi ukuthi bona basenza amasikizi phambi kothixo. This is the end of time. Yiba yinyaniso nomoya uwedwa. Yilona ndinothetha bamba izwi. Bamba izwi. Bamba izwi. Bamba izwi. Bamba izwi. Bamba izwi. Yabona malisiwe izwi lifika nakuthi lisilimaze noba liwangabani. But malifika usomandla exele saze lapho sirongo lifika luxelela urongo ngoba lilizwi. And asenzi nandlela so intimidator lo ebethetha ngezwi asikhathele amagudu yoba azive small. No, we don't justify izwi malifika lithi guquka qha izwi. Liphelile ixesha lodlala cawa. Liphelile ixesha lodlala cawa. Nithi kutata ugradile esitsheleni mbona ndithi ayithathanga noba nimambalwa nibangaka but ndivumoya kaThixo. Ndithi kwezi ndawo zinkulu zigcwele nakwendawo siqhelu yakho ufike ibiyi-talent show nje kudlalwa ngoThixo ishow le ubukele nje ishow akuna presence kaNkulunkulu indlalo akekho uThixo ngoba izwi alibanjwanga. Bamba izwi. Lilo lixesha lesiphelo. Lilo lixesha lesiphelo. Bamba izwi. Phuma ebantwini, hlala ezwini. Andithi phuma ebantwini bagezele but phuma ebantwini hlala ezwini. Izwi lilo lizakugcina. Amen. Lizakugcina izwi uthanda. Lizakulanda izwi uphambuka. Amen. I'm saying this, thina abantu babekwe kwi-front row. Whether ungumfundisi noba ukwephi office, umfundisi, teacher, pastor, prophet, we're going to answer. Sizawuphendula kuThixo. Sizakuphendula kuThixo ngemiphefumulo esingayiniki inyaniso. Sizakuma phambi koThixo phambi kwesihlalo sosi. Lindenze lento ifunwa nguwe. Andinanto mna ndiyifunayo kuwe ngoba ndiyonto mna kuqala. Ndingumbungu nje phambi koThixo. Makabonga uKristu. This is the time badlala kaThixo. Yabona ukuba ndingathetha andifuna ulibazisa ngoba izwi lahlala. Yabona abantu abadedicated ngabantu besholuku nabezinyanya. Bayihlolela isholuku yabo nezinyanyaza abancama nantoni na for izinyanyaza. Ukuba igqirha lithe kuye makahambe uyohlamba erobotsini amepha eze wenza shows ayo mapha eze ngoba kutshe igqirha lakhe kuye. But abantu abane-ignorant ngabantu abathi bayakholwa ngabantu bathi basinzi kalithi izwithi umbono ejustifya kwangenye ivesi kanti izwi kalithe yithi lilizwi kaThixo. Umzimba kaThixo uyalimala bakholwa. Uyalimala. Unfortunately ke ukhona uThixo azabavusa for inyaniso yesu. Nangoku nabantu abalambile abanye bayishinga kaThixo bathi alisekho izwi. Amen. Kanti bakhona abavusela inyaniso kaThixo ibuye noma uphefumula izawunqula uThixo. Hallelujah. Ewe somandla sicela sithi umhlabelo lozukile sizona ngenyama. Uthatha basikelelizwe. Thixo. Now, khawuzibuze mhlawumbe kwi-comfort zone. Le comfort zone ikwenzela ntoni na? And khawuthathe le ndawo ukuyo itham leyo yenkululeko. Khayi relate ezibhalweni. Buyajonga ezibhalweni ukusukela kubaprofeti ukuza kubapostile ukuza kwibandla esikhulu ngoku akekho umgcotya kaThixo wake waba ne-life.
ingxaki time and time baquqa esiqolongweni emiqolombeni basukela lutshaba. Ukusindiswa kwethu asithenjiswanga soft life. The reason why, it's because sithatha i-order yethu elahleka kwiGenesis yokuba ngoThixo emhlabeni. Ngexesha jayela yadam kumilisa uThixo emhlabeni. But kwangena utshaba uSathana. Lento izinto ezinzima kumakholwa, it's because uSathana akafuni sinyukele ebungcweleni sigwebe noThixo. AyingoThixo bangela ubomi bethu bubenzi, but nguSathana ozama into yoba sijike endleleni sithi uThixo akekho. That's why namhlanje sivile izwi uSomandla athi masingatheli nqa umlilo phakathi kwethu. Masingatheli nqa lo mlilo phakathi kwethu. Ngokunilinga, yes tata. Ayikali ngoku lento. Ayikali ngoku. And ndiyathanda uyilanda ndithi xa lithi iBhayibhile iintshaba zakho ngabeni yeyiphi yakho indikuqala ile kaKristu. Now ulindeleke ngoku iintshaba zakho zivelele. Zeziphi iintshaba zikaYesu? YayingabaFarisi abagcine umthetho. Now ndifuna wakheke ngokwezwini. And iBhayibhile isinikile indlela uzihandlisha situation. Ukuba uyandizonda mna ndizisa uthando. Ukuba uyandithiya mna ndizisa uthando. Now nansi le order uSathana afika ilahlekise ebandleni. Uthi wokuvuba ushushu nokulingwa uthatha i-order kaSathana ekrathi nengqumbo. Le order liza kukhupha kuThixo noma mhlawumbe uhlele endlini kaThixo kunekrathi nengqumbo iliza kugwebisa. Iliza kugwebisa. Nokuhlala konzweni usuzubukala phansi once uthatha izinto uThixo masuke kuthi uzenze zakho ungabinaxolo ungabinantathelo ungabinathando ube nekrathi nenzondo yemani wena usisikhundla sesoko usendlini kaThixo. You need to deal with yourself. Hallelujah. You need to deal with yourself. Aningeze mna naba ningabile bemanzi naba ningakhwaza nje kuguqule but nguwona amandla otshintsha isimo sakho. Thatha indawo yakho yokuguqa yokuthandaza uyolila kuThixo. Thatha inhliziyo yakho oyinikezela kuThixo because le muntu size kuye nguThixo and nguye owaziyo namacebo amahle ngobomi bakho ukogqitha mna. Uthi masinikele ngayo imizimba yethu. Amen. Ibe lidini elikholekileyo. Hallelujah. Xa uzibeka wena esikalini wena as individual wedwa akekho uba uSibu akekho uTata uTom akekho uba uFuzile uba uyobha akekho nguwe nesiqu sakho nesikali sakho. Khawusethe lo mzimba wakho ngabe unikele ngawo uThixo. Sikho ke ngoku nathi sikho kanani nguwe neBhayibhile khawuzibeke esikalini. Ingaba xa uzi-evaluate wena nalilizwe unikele ngawo umzimba wakho ulile lidini likholekayo. Minutes enye imini ndiyele enye imini ndiyozibuya kodwa ndifuna ukukhumbuza nje lo mlilo somthela futhi ndikunike neremind yokuthi funeka uyazi into yoba sithi abazawugotya kuqala singaquqela siphethe iBhayibhile simane ngoba khomba ngaphandle but umdwebo oqala ulapha ngaphakathi. Now kudingeka ngoku sibe spiritual alert. Sibe spiritual alert. Ngethuba if ever ubani othi Somandla namhlanje dala inhliziyo yami entsha ehlambulukile. Zungabi nanhloni. Awuzi ku uza kuThixo wakho. But uThixo ufuna ubani wenza uThixo freedom of choice. uYesu wenze lo nkuleko ukuthi ube nesigqibo sithathayo your own free will yokuthi namhlanje ndiyasuka kule ndawo ndiza kule ndawo athi ga. uYesu it was very simple and easy for yena noThixo wonke umuntu avela sindiswe but wabeka iwill yomuntu ngoba umuntu ebemdala abene will eGarden of Eden abe ne will abe nguThixo abuse alawula abe yirula wayixutha uSathana lo nto le eGarden. But uYesu uyibuyisele ke ngoku lo order yoba unewili yokuthi ndiyakuthatha Thixanya ndikufuna. Amen. So even ngoku izwi lokuhlaba awuvisi mna kamandi awukenzi ngathi ngishumela bhetele andikho bhetele but lilizwi likaThixo eli likuwa kule ndawo mawusiza awuzikubuza kuThixo
and mna andina-ability namandla wokuguqula nakusindisa, but nguThixo onamandla okusindisa. Ilona ndithi it is important ngoku ixesha liphelile, hlala ezwini. Xesha sinalo, we don't have time. Alikho ixesha, hlala ezwini. Zocela ingoma emnandi. Ngibuyisele inkonzo uthatha ifuzile, uthatha betshini ngibuyisele egameni likaJesu. If ever bakhona bathi Nkosi yami namhlanje ndiza kuwe ngenhliziyo yami, ngondisekele ndawo ndizothandaza nabo, then ndiqithise inkonzo. If abekho kulungile. Ngicela ingoma emnandi. Phila ngenceba, phila ngenceba, phila ngenceba.